Ko bu üüretim yılı uslulukta geçsin. Bölä lozunglan Gagauziyada nışannadılar üüredicilerin halklararası gününü. Üüredicinin işi en önemli hem lääzımnı sayılêr. Zor laflan sölemää, ne kadar büük rol üüredici uşaan yaşamasında oynêêr. Üüredicidän çekiler üürenicinin eceli, devletin sabaakı günü, sayêr Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Вступая во взрослую жизнь, мы начинаем ценить благородство ваших намерений. Büüdüünän biz annêêrız, ani sizin seertliiniz lääzımdı. Annêêrız, ani siz bizä deyni savaşardınız. Başardıynan okulu, annêêrız, ani siz bizä deyni en ii, en paalı insandınız. Педагоги, но и ценные люди, которые направляли его. Gagauziyanın üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva kendi sözündä çizgiledi, ne kadar üüredici zanaatı sorumnu şindiki zaman. O diledi hepsinä saalık, ii başarılar. Профессия педагога — это самое Üüredici zanaatı en ii dünnedä. Hadi hepsimiz birliktä evlat boylarına onu bildirecez. Это действительно так. Gagauziya Halk Topluşu deputatı hem himiya üüredicisi Svetlana Düvenci diledi hepsi üüredicilerä, ki onnarın ayleleri herzaman dayak olsunnar hem annasınnar. Saa olun, ani siz bölä seversiniz bizim uşaklarımızı. Şükür deerim hepsi uşaklardan, aylelerdän hem yaşayannardan. Taa bir sıra kutlêêrım sizi yortuylan. Ko Alla versin sizä saalık, bereket, ii başarılar, saburluk hem annaşmak. Yortu günü Üüretim ministerliindän hem Gagauziyanın üüretim bakannıından en ii üüredicilär ödülleri hem gramotaları kablettilär. İsteerim sölemää, ani bän dä katılêrım üüredicilerä gagauz dilindä. Bizim ana dilimizdä lääzım taa çok duyulsun hem melodiyalar, hem laflar, hem uşakların sesleri. Onun için dä biz, gagauz dilindä üüredicilär, savaşêrız bunu yapmaa. Nicä sölediydi anılmış Gavril Gaydarcı, ana dili halkın diri canıdır. Yaşatalım dilimizi, bu bizä baalı. O zaman yaşayacek bizim avtonomiyamız. Kolegalar, hepsini isteerim kutlamaa büünkü yortuylan. Dilemää hepsindä dünnedä olsun uygunnuk, usluluk, annaşmak hem dä sevgi. Ofiţial kutlamaklardan sora yortu ilerledi konţertlän. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.